50 Joer LTEtt. 50 Joer LTEtt. 50 Joer LTEtt heescht fir mech, zesumme mam LTEtt 15 Joer lang de Wee gangen. Ganz ganz vill Spaass a Freed an deenen leschten 25, 30 Joer. Bedeite fir mech, dass d'Schoul op eng grouss Experienz kann zeréckblécken, nohalteg ginn ass a sech gutt weiderentwéckelt hat. 50 Joer Lycée Technique Ettelbréck heescht fir mech, datt ech al gi sinn, well ech sinn 1994 hei erausgaangen. Dat heescht fir mech ganz vill flott Erënnerungen un déi Zäit, wou ech hei geschafft hunn. An dat heescht fir mech awer och, datt et eng Schoul ass mat vill Zukunft. 50 Joer Ausbildung vu Schüler, 50 Joer Aarbechtsplaze fir ganz vill Leit, déi hei schaffen. Dat bedeit awer och 50 Joer Villfältegkeet an de Formatiounen, an den Ausbildungen, d'Plus-value, wat dat bruecht huet fir eis Gesellschaft, fir déi Schüler, déi mer dann anschließend op den Aarbechtsmaart hei bréngen. Dat ass fir mech 50 Joer laang Erfahrungen, Räichtum, deen nit méi auszedenken ass aus der Regioun Nordstad. Den LTEtt ass mäi Lycée, well en esou villsäiteg ass, well et eng gutt Atmosphär ass ënnert de Proffen a léif Schüler do sinn. Den LTEtt ass mäi Lycée, well et ass den éischten, deen ech kucke gaange war an deen huet mer gefall. An deen ass mäi Lycée, well dee Saachen ubiet, déi aner Lycéeën net ubieden. Well ech hei ëmmer erëm op nei Saache gestouss sinn, flott fonnt hunn, wéi Projeten sech entwéckelt hunn. Ech konnt mech fräi entfalen. Wéinst de Leit, un éischter Plaz wéinst de Schüler an un zweeter Plaz wéinst eiser Ekipp, wou mer zesummeschaffen an dat bewierkt, datt ech all Dag gären a mäi Lycée kommen. Den LTEtt ass mäi Lycée, well ech hei säit 5 Joer eng interessant Aarbecht am SEPES hunn. Mir hu ganz vill Schüler, ganz vill Personal an doduerch ass eisen Alldag immens ofwiesslungsräich an och ganz vielfälteg. Ech komme ganz gär heihinner schaffen, well ech mengen, datt mir immens vill bewierke kënnen an och dierfen. Et ass flott hei ze schaffen. Et ass eng Direktioun do, déi mech appréciéiert. Et ass eng Kollegen do, déi mat mer zesumme schaffen, wou ech integréiert sinn. 50 Joer LTEtt ass fir mech, datt de Lycée op eng laang Traditioun kann zréckblécken, vill flott Evenementer hei stattfonnt hunn an datt d'Schüler gären heihinner kommen. Den LTEtt ass fir mech de Lycée technique am Norden, do wou d'Wäerter grouss geschriwwe ginn a ganz aktuell Wuelbefannen an Engagement an do wou d'Nohaltegkeet gelieft gëtt.